Cwpan siwr tywysog Cymru sy'n penderfynu pencampwr adran y cobiau Cymreig ac mae wedi bod yn gystadleuaeth agored yn ddiweddar er mae'r enwau cyfarwydd sydd yn camu'r brig. Helo. Gasec! Gasec sy'n wedi wna hi. Wel, bod o'n ma. Janowyn, Raglin Rose. La cari yw i. Trefalu'n blacari. Ronarth, supermodel. Dorian Roy, Fog Gwynan Mai. Philip Owens, Asgol Brenin David. A'n thyffrenol fe yw'r Brenin Lenny. Tybed lle eith prif wobr y cobiau Cymreig eleni. Fe ddechreuodd y tensiwn yma yn y prif gylch y prynhaw yma am 5 munud ar hugen i 3. Mi oedd yr eisteddle Danny Sang. Mi oedd y cyw filltir o hyd wedyn ni, Owen Griffiths, wrth i bawb obeithio am docyn, obeithio am sedd, obeithio am fwlch o gwmpas y prif gylch yma wrth i'r cobiau ddangos i doniau yma y prynhawn yma. Ac fe gaethon ni ddim yn siomi chwaith. Fe ddechreuodd hi'n arbennig o dda gyda'r meirch hun yn dod fe, Owen. Mi welson ni'r meirch hun y prynhawn yma, Ronarth Prince of Wales yn mynd ar gystadleuaeth hynny wrth gwrs. Nawr y cystadlu yn erbyn y rhai benywedd er mwyn ceisio hawlio cwpan tywysog Cymru, cwpan siwr tywysog Cymru, sef yr orchus fwyaf unrhyw bridwr cobiau Cymreig yn y wlad. Perthog Gwena Mai ar hyn o bryd, mae hi'n gynnynyllydd yn y sioe yma. Fedeth hi ddim mynd ag heddiw oherwydd hi oedd yn gil bencampwr benywedd. Mae'r het wedi diosg. Mae'r pensiwn yn codi. Dwi'n meddwl mae'r hwn, Trefalian, Roseanne a Ronarth Prince of Wales mae hi. Tensiwn. Wel, y cwpan yn mynd i Loegr. Y cwpan yn mynd i Trefalian, Roseanne. Teulu Smith, Nelson Smith a'r gorwyr Dean Smith wrth gwrs. Y teulu yma wedi mynd ar bencampwriaeth yma yn y gorffennol, wrth gwrs, Trefalian Giorgio yn un o'n nhw, Rachel's Miracle, Trefalian Black Harry hefyd. Felly dyna ni, Trefalian Roseanne, Nelson a Dean Smith yw'r perchnogion. Dyma'r un sydd yn mynd ar brif wobr heddi, pencampwriaeth y cobiau Cymreig. Tocyn air yn mynd i Loegr. Yn anffodus yn mynd i Loegr, ond yn braf ar yr un pryd wrth gwrs, bod yna fredwyr tu hwnt i Gymru yn ymddiddori yn y bryd yma, oherwydd mi oedd yn secret i ni yng Nghymru sef y bryd yma, ond braf i gweld bod y gyfrinach hynny wedi mynd ar draws y byd ac heddiw y cwpan yn mynd i Loegr. Ond y cil bencampwriaeth yn mynd i Ronarth Prince of Wales. Bosib welwn ni Ronarth Prince of Wales yn dychwelu rhyw ddornod a hawlio'r cwpan hynny, sef cwpan siwr tywysog Cymru. Wel, dyma ni Dean Smith yn arwen Trefalian Roseanne. Hyn yn hyfryd yn dweud cael y cyfle unwaith eto pan mae wedi cael y tlws, pan bod Trefalian Roseanne wedi mynd ar cwpan tywysog siwr Cymru a gas i roi fel rhodd gan y tywysog yn 1998 er mwyn rhoi hwb i'r adran
mae'n braf wedyn I gweld y, yn rhoi sioi o flan yr Eisteddfod Lewen. Mae hynny yn hollol wir. Y cwpan siwr tŵws y Cymru yn mynd I Loegr, wrth gwrs, ond braf gweld y cwpan yma yn mynd tu hwnt I Gymru sy'n dangos poblogrwydd y bryd yma. Y cwpan erioed dwi wedi gadael Prydain, wrth gwrs, wedi bod yn Lloegr mwy na deg o weithiau, ond Cymru yw'r cartre mwyaf i'r cwpan ar hyd y blynyddoedd, ond braf gweld yn mynd tu hwnt I Gymru weithiau hefyd. Daniel Morgan, yr un sydd wedi beirniadu'r adran dy drwy gydol yr wythnos, wedi gwneud gwaith aruthrol fel pob un o'r beirniad yn dod. Wel, dyma ni enillydd pencampwriaeth adran y Cofio Cymraeg. Enillydd the Prince of Wales Cup winner goes back once again to the Midlands. Yes, we're so proud, it's unbelievable. It's something you dream about. Grandson's put a lot of work in, a lot of time, training the mare, preparing them, and today it's come to fruit. Dean, this will be the second Prince of Wales Cup winner you've handled in this ring. Yeah, it is, and it's still no easy, I can assure you. does it keep the magic? Yeah, the magic never dies with the cob, does it? And of course, an old stud, the Trevelyan stud, yeah, founded by your father, Nelson. Yes. And this is the third Prince of Wales Cup winner you've third bred. Third one we've bred. Bred four, but we've shown three ourselves, you know, one in three times. Well, a massive congratulations. She came today, she looked the part, you knew what to bring out, and it's always dangerous when Trevelyans show a mare. Thank you very much. Team effort, thank you. Yeah, well, we thought she'd be Park's type. Mr. Morgan's father, he used to have some wonderful cobs and show them at the Park stud, and this was the type his father liked, as I thought. Just tell us quickly, Nelson, what does it mean to see Dean coming through and taking the championship here? Well, it means everything. I mean, otherwise it dies out, doesn't it? If somebody's not keen and really want to do it, you can't make them do it, because they resent it, don't they? But if it's something they love doing, he's been brought up from a baby with the horses and the Welsh cobs, and we love coming down to Wales. It's a thing we really enjoy. Well, she was a popular winner here today. Llong gyfrifiadau mawr. Congratulations. Thank you ever so much. Thank you so much.